Citadelle magnétique au-delà du néant, scintillant dans le cœur du vieil homme solitaire, ajustant les machines, le rêve d'une idylle, en un spasme pluvieux exprimant la syntaxe, jusqu'au centre admirable de la vaste caverne, du fantôme du Bengale et son masque de chair, arpentant les collines, la savane africaine, en ce film oublié par les chats du hasard, un tel acte surgit des pensées dérisoires, un enfant silencieux dans la chambre du roi. Les objets disposés sur la planche de chêne, le soleil joue avec les feuilles, les reflets rouges et or des couleurs automnales. La silencieuse musique des sphères adoucit la présence des fantômes invisibles et le choix décisif d'accéder au trésor, possédé par les chants d'une ivresse nécessaire, quand clignotent les étoiles de la transe et du rire. Un langage apparut au sommet d'une éclipse, le corps des veines et des artères, les flots rugissent devant la proue d'un navire disparu sur le sombre océan, collier de perles autour du cou, se prélasse la marquise dans le songe du marin, sur les monts du sommeil face au choc du réel, d'une intime écriture explorée par les anges, quand la neige recouvre les murailles du château et le sort des calèches sur les pierres volcaniques. Un verre d'absinthe dans la main gauche, il se tient droit devant le zinc. Le principe éternel de la digne insouciance, face aux nuits nostalgiques des douleurs passagères, englouti dans la trame du récit mémoriel, investi par le sang des blasons de Saturne et la cendre des anges sur les ailes d'un archange. Particules de lumière dans la bouche des ténèbres, le galop des chevaux retentit sur la plaine. Le vin coule dans la gorge des princesses slovènes, attentives au destin du berger des alpages, qui observe les cristaux de la chance écarlate, et les nuits s'endormir du déclin des idoles, quand les dieux disparaissent au détour des forêts, malgré le rire des otaries, le nomadisme viscéral des partisans du libre esprit. Sur un lac de blancheur recouvert par le froid, le sourire d'une actrice transfigure la raison et le choix des idées en un geste de gloire, quand se dressent les serpents des pulsions intimistes. Les photos retouchées par la dame de Shanghai et le poids des armures au moment du combat, par les joutes médiévales que les yeux enregistrent en un souffle de feu, traversant les miroirs et la pose androgyne des statues impassibles dans le temple des nerfs et des sveltes figures exposées au regard des veilleurs délicats. Sur la piste du cirque, le long brame des cerfs, les 12 coups de minuit accélèrent la distance, les bobines oubliées dans la malle du grenier et le spectre initié aux passions maritimes, sous le gouffre des morts, l'indicible écriture, et les corps suppliciés dans le bar des regrets, quand les rues se rejoignent dans les boucles du temps, le désert asséché les cactus du remords, et le cri des coyotes sous la lune giboyeuse. Ses mains tremblaient entre les seins d'une héroïne de science-fiction, image virtuelle désintégrée par sa subtile philosophie, la logique insidieuse des états du non-être, la violence froide des militaires devant le port des janissaires, quand les cris se poursuivent au-delà du mental, microcosme de Swift parcourant les vallées, sur la plage d'Étretat se consument les bûchers de nos pires illusions et d'un doute ancestral. Les lutins dansent parmi les algues, quand le film se tourne sur le corps des centaures, le naufrage d'un cargo sur la mer déchaînée, le jeu fractal des analyses et d'une quête introspective. Se déclinent les offrandes et repartent les trains, la splendeur d'un cyclone aux fonctions éternelles, sous le bleu des vitraux et des pierres de Chartres. Tremblent les cieux devant les mots, une innocence invulnérable, aussi magique et fugitive que le vol muet d'un colibri, tissé de brumes iridescentes, sous les astres fragiles
exposés à la nuit et la pluie des syllabes sur le toit des chaumières, les sons mitraillent les équinoxes de nos passions incandescentes. La rose étreint les galaxies, butine les fleurs devant la foudre de sa divine incarnation. Le pelage d'un puma sous la voûte orchestrale incendie la conscience aux prunelles de saphir, quand le rêve des elfes et des fiers acrobates apaisait la complainte du seigneur des abîmes. Les corbeaux se signalent aux dernières volontés, sous les arbres de jade investis par la sève, l'indicible nectar des étreintes célestes, et le poids de la grâce, sous le charme des fées, se transforment et grandissent en parfaite symphonie. Se transforment et grandissent en parfaite symphonie. C'était un extrait du Miroir d'Obsidienne, paru aux éditions Eleusis, et en fond sonore, musique de mon ami Pierre Jolivet de Pacifique 231.